Hello, good morning, family members, apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji bujur la khobor tu le janai di ase. Bola ase, United Nations World Food Program khan para tu le koa ase ki Afghanistan te 3.5 million bacha khan tu, 35 lakh bacha khan tu le nutritious treatment itia zarurat ase ena koa ase. Yani bacha khan te baba ma khan para bishi janibo, bacha khan tu le kha laga thik thak khilabo lagi ase, tahan ke tahan dangor hoi dibo, tahan la health bhal hoi dibole karne. Hoile bi bishi dukh pa karne aru etu nisina Taliban para overtake kura piche te war hi war, poisa nai. Etu karne kha laga bi thik thak khilabole napara nai. Etu nisina laga para bacha khan healthy thik nai, bemar kisim kisim lagi ase. Etu nisina hua karne etu tahan ke etu iman bacha khan, 35 lakh bacha khan ke nisina nutritious treatment tu le dia bishi zarurat ase. Kha laga thik thak khilabole zarurat ase, eneka koa ase. Delhi laga court para purana laga NSE laga CEO, National Stock Exchange laga purana laga CEO Chitra Ramkrishna koina, tai para tu le tai 14 days jail te di ase. Koa nisina etu manu para tu le alag manu ke, alag jaga te thakia manu ke kiba secret laga etu share nakura laga important laga share kurina ase ena ase. To etu fraud laga allegations te para 14 days jail di kena ase. To tate home cook food, tai la ghor la khana ani kena jail te khabo kola tu le mana kuri dishe na ase. Tai tu le VIP nahoi eneka koa ase. Tate 70, 80 years laga bura khan bi ase, manu khan. Tahan bi etu jail laga khana khai ase. Apni bi khabi eneka koishe koa ase. Government laga data hisab te koa ase ki India para tu le maternal mortality laga ratio tu le bishi kamti kurishe eneka koi ase. 1 lakh bacha khan janam hua laga, notun bacha janam hua laga muria tu le 2016 aru 2018 majo te tu 113 muri thakishe ena ase. Yani 1 lakh bacha janam hua te 113 muria laga. Aru 2017-19 te tu le 103 hi hoishe ena ase. Tahan para koa ase ki National Health Policy para target kura laga 2020 para tu le etu 100 hi target kurishe na ase. 1 lakh bacha janam hua te 100 target kurishe na ase. Aru by 2030 1 lakh te etu 70 hi target kuri ase na ase. Utu laga rasta te jai ase, paribole ase eneka koi ase. Commerce Ministry laga data hisab te koa ase ki ja moina February 2022 te India laga wholesale inflation rate tu le 13.11% uthi kena ase ena koa ase. Yani wholesale rate te dam mehengai tu le uthia laga koa ase. Aru retail inflation te moikhan para kuntu dukan te jaina kini khai, etu moikhan tu retail te para kini ase. To etu tu le 8 moina te sobse high ase na ase, 6.07% ase eneka koi ase. Olympic bronze medalist Lovlina Borgohain, kuntu Assam laga maiki ase, etu recently Olympic te bi bronze medal jitise tai para. Tai aru purana laga junior world champion Nighat Zarin koina tai jun tu le Indian laga women's boxing squad 2022 Asian Games te selected hoishe eneka koi ase. Tai jun bi etu Asian Games te tu le jabole ase eneka koi ase. Nepalese government khan para ja kali Monday te Indian government khan para tahan laga jaga te Nepal te infrastructure development kura la te poisa khan kisim kisim para modot dia la pore bishi thanks tu janai di ase. Parliamentary committee khan para tu le ja kali etu maiki khan laga participation Central Armed Police Force like CRPF aru BSF te thakia bishi kamti hua la pore koa ase. Khali itia maiki khan tu le 3.68% hi ase na ase. Total strength tu le etu Central Armed Police Force te. Etu karne tahan para koa ase ki Union Home Ministry para etu la opor te etu bishi step dangor lobole lagi ase aru maiki khan laga representation tu le Central Police Organizations te increase kuribole, uthabole zarurat ase na ase. Parliamentary Standing Committee on Home Affairs kuntu tu le Congress leader Anand Sharma para headed kurina ase. Tahan para janibole parishe na ase ki Central government khan para tu le 2016 te 33% maiki khan laga etu constable level te, etu CRPF aru CISF te 33% constable level te maiki khan ke reservation rakhi dibole koina ase na ase, aru 14 to 15% constable level te etu bi border forces, the BSF, SSB aru ITBP etu khan te rakhi dibo koina koina ase na ase. Hoile bi itia ta 3.68% hi ase ena ase. Etu karne etu laga opor te jaldi hi etu increase kuribo lagi ase maiki khan la participation tu eneka ja kali Rajya Sabha te Monday te report te koishe eneka ase. Prestigious Indian Institute of Technology Madras khan para research kura hisab te janibole parishe eneka ase ki Government of India khan para tu le road safety laga te bishi invest kuribole zarurat ase na ase. Etu accidents khan etu khan ke prevent kuribole, etu khan ke bachabole nimite eneka ase. Ja kali Monday te China para koa ase ki India aru Pakistan te jun tu le kiman jaldi pari ase, iman jaldi look kurina etu kotha kuribole lagi ase na ase. Aru ekelog mili kena thorough investigation tu le kuntu recently accidental firing missile tu le India para maria laga etu Pakistan laga mati te China girishe. Utu la opor te bhal para etu investigation kuribole lagi ase aru kiman pari ase iman joldi look kuribole zarurat ase eneka koi ase. The India Meteorological Department khan para tu hoile ja kali Monday te Gujarat te yellow alert tu hoile di ase aru aha 2 din te bishi gorom hobole nishina ase eneka koi ase. IMD khan para koa ase ki regions of Gujarat aru Saurashtra etu tu hoile severe heat wave tu hoile experience kuribole pari ase eneka koa ase. Moi apni ke koi dise 2 din 3 din age te 13 states aru union territories te moikhan Nagaland bi mila karne koa ase moi, moikhan Nagaland bi mili kena extra gorom hua laga normal, above normal temperature record hoise koise. Etu piche te ja kali porson Mumbai te hoise highest 5.4 degree C para above normal record hoise. Aru etu piche te Gujarat te aha 2 din te eneka koa ase. To India te koa nishina temperature tu hoile poila para bishi increase hoi jala, gorom hoi jala tu moikhan dikhibo pari ase. Ja kali Monday te Kremlin para tu hoile koa ase ki Russia para tu hoile major Ukrainian cities khan tu hoile full control lobole pari ase ena koa ase. Aru etu kuribole nimite tahan logote sufficient military sipai bunduk guli tu ase ena koa ase. China laga modut naloi na tahan etu kuribole paribo ena koa ase. Tahan ki bhabi ase etu kam tu hoile tahan kuribole paribo ena koa ase. Aru etu kuribo ena koa ase. Kremlin tu hoile koa nishina Russia laga president laga official residence ke koi. Kineka etu US laga president laga official residence ke White House koi. Etu nishina etu ke koi. To etu para tu hoile koi ase. Koa nishina tahan para China logote bunduk guli modut mangise koina US para report, US laga intelligence khan para report dia la hisab te koa ase. To itia yate la, etu la report hisab te janibole pari ase ki Russia para China logote bunduk guli manga tu hosa thakise. Kile mane tahan para etu misha ase, moikhan para mangia nai eneka tu koa nai. Hoile China laga modut naloi na moikhan paribo eneka hi tahan para koa ase. CNN logote US National Security Advisor Jake Sullivan para tu hoile koa ase ki China para judi Russia logote itia bishi koa nishina Western countries khan, powerful countries, NATO allies khan para tu hoile sanction bishi bhari para thali dina ase. Aru Russia laga economy tu hoile itia crash hobole ase. Etu crash hoise koile definitely etu Putin tu hoile tai etu down hoi jabole ase. To hoile itia China para modut kuribole koshish kura laga dikhibole pari ase na ase. China para judi etu Russia logote modut kurise koile tai bishi natija tu hoile bia hobo, tai bi etu bishi diktar dibo eneka koi ase. Tahan para koa ase ki etu Russia etu bar economic crash hobole laga te para kun para bi bachabole nadibo eneka koi ase. Etu tu hoile India nimite khobor bhal bi ase aru bia bi nishina ase. Aru etu tu confirm ase ena nahoi, hoile bi report hisab te janibole pari ase ki India para tu hoile Russia para bishi kamti para etu crude oil, kuntu petrol, diesel khan olai, etu nishina laga tel tu hoile bishi dam kamti para dibole offer di ase na ase. Aru India para tu hoile kinibole nishina bi ase, aru kinibole guri ase eneka khobor janibole pari ase. To etu kinise koile US para already poila para bi warning dina ase, etu laga opor te nahoina alag para ki India para tu hoile Russia logote etu condemn nakura laga, aru UNSC te Russia laga against te condemn kura laga ekta resolution banaise, tahan para etu Ukraine attack kura karne. Tate bi India para sign kura nai. India, China aru UAE tinta para. To etu kinise koile definitely sanction thalibole bishi chances ase India laga opor te bi. Aru alag countries khan para bi India ke khushi napabole to bishi chances ase hoile bi moikhan sabole laga kotha ase. Tesla aru SpaceX laga CEO aru dunia te sobse thun manu, itia at present dunia te sobse thun manu tai ase Elon Musk. Tai para tu hoile ja kali Russian laga President Vladimir Putin logote challenge kuri ase. Single fight challenge kuri ase, one on one challenge tai para. To etu Twitter te likhina tai ke challenge kuri ase. Etu piche te manu khan para bishi react kuri ase. Apni tu hosa para bhabi sai kena etu challenge kuri ase. Apni hosa para paribo eneka. Tai koi ase, "Oi, paribo." Aru kunba owner koi ase, "To apni laga challenge tu tai para accept kuri loise ki na kuro?" Tai koi ase, "Etu moi bishi khushi pabo," ena koi ase. Aru etu koa piche te bi tai para khud etu Russia laga president laga official Twitter handle logote tag kuri kena koi ase ki, "Apni para etu monjur ase nai, moi para fight challenge kura laga tu," eneka koi ase. Well, etu hoile hosa para etu Elon Musk para tu hoile fight kuribole mon para bi nahoi. Aru etu Russia laga president para bi acha koina tai ke fight kuribole tu nahibo. Hoile bi Russia laga president Putin logote distract kuri dibole karne etu tai tu hoile challenge kura tu moikhan clearly dikhibole pari ase. Aru etu manu tu hoile social media tai la followers bishi ase, Elon bi. Aru manu para bishi khushi pai dunia sob te para. To etu karne definitely etu manu laga attention grab kuribole nimite bi tai etu kura la tu moikhan dikhibo pari ase. Tai para etia Ukraine logote modot kuri thaki ase etu manu para. Etu internet laga services khan, ki ki laga kishim kishim generators khan, ki khan bi tai para pathaise, battery laga backup khan bi recently. Aji bujur laga khobor ena thaishe, moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.